Meghalaya lapen Karbi Anglong bong ron thama ke thur thu jiang ring ke klang thu. Kecengsi krung samai suri hini rain kor kathom lomba jong longri Karbi lamet amai ke padupon. Sarpathar Mondol Congress Committee asai hemalong tong se kot pen pherang ke mai kangni. Aprangsi Northeast Karbi Life kela kara doan aphan kardom bajiriklo kardom nili berda than bang phi sami merlini tik tharpi tak dipidi prime time bertam ton pen arjuponi tha. Meghalaya lapen Karbi Anglong bong ron thama ke thur thu jiang ring ke klang thu. Pini arsik jeda berta lahen lo adia hoi malam dasemen ni jang Karbi Anglong Meghalaya a hoi pen je koina da rong langhem pi am ia rong along ron thama so ki thur thuji puthot pini angring thetan ke klang thu aduya hoi alam ki thir thip kawe dera jok ki dam tang anarni la pente non puta ron thama so la puson halapu Meghalaya la pen ni jang Karbi Anglong district hachibohong chihuri mate ron chithur bomlo la pente a ove papar bomlo Lasonsi pinile thota Meghalaya pen pang thek the achumang atum hem konglong hum crate truck nang pacha jengsi Karbi Anglong arlo nang luchok si adia hoyalong kido case a am e head branch asai hem atar tektikang lapen asai hem sitame sabi hai hui theng tekang dak pusi adia hoyalong case a klembang pu sar James Rongphar pherangke tumaphan than pachini pong Tangte lapuson Meghalaya sor Karbi Anglong arlo lapuson ot langno nagi claim kuson si longlok isi munthi me mialam tangte haladak am ia long rai kom sai khi mate ke ton ke lang asai che claim pame medat ma mate rai kom sai khi atum thek dun det ma mate thek dun long lor ta lang dun ding ma adio hoyalam ki lake a ove par et ta pipot si non pinyar nian ta a hoyalam jutune det adio hoyarat ake misen ake jabang phu mate inut nok be phansi non puta towar chulang dinglo Tangte lapu anarji ding kluya duya hoya rada kemang Dr. Tuliram rong hang pachun pipon thekjima mote lapu son rong thamaso pachi thurbom langma lake non kebang jia porsi nam thanpu Fransi Karbi solang do ora dwana phan kache song kardom pajerlo kardom to no nilitum ke do lake am e dak Meghalaya aduya hoylong kache do not dak labangso arong adung sinilitum dolo dak nitum casing long pho office dak ami head branch kapethik pontang asai hemlo lasi atumi arnikang sam nilitum pu jirpo tumpen gari pen nang jui bom hut labangso dak office along a flag a banner ang hap pustame mesen me atlang bonstame isi ningduk alama bangke pini ang crack pen dak chirok tokora datum bir talong si Meghalaya pen administrative law and order atum pen thang order ave pen alang litum pu Karbi Anglong arlo an nang lutsi alang litum ko PPSI GPS lo ne nang claim lo la pen lo so nang kelang do nang chari don a hok berta kelong je phanili tum kewang labang so kewang hot pen gari humni bang ke nili tum ma chi tong don lo la pen der phi da office anang chele lo nili tum dak banner ta theklong le flag ta che theklong le la pen ing hubs ta me tala theng dak la si labang so asai phan tong siko dang nilitum hemlong nilitum adung jom temporary patrolling outpost atum ke do hadak do nitum dam pen arjudam si ine lohya gari motor ka cheng nang nitum aphan information nang pima kulobon sta lang nitum ta information long de law and order administrative na thang na pachini me gawe usalang nitum kudon lo samoni chini ne stame alang nitum phan si lamang so office lapen lamang so asong hem kapahino asai lang no ke claim ke hon the me lo lapen labang solong ahok akang sai kelong ji phan noni tum dak hamren police station kaparloi tuma singson sir IC alang li pensi ritar li pon bomlo asi madu according je jok le claims tame ni tum song hin pen alang li tuma phan so dak pen remlo lapen kewang ji arni la puson ki claim kle ji phan si ni tuma song pen tuning relo pardon News Desk report Northeast Karbi Live Tangte nona dumtho berta arjuitha
ke chengsi krung sa mai suri hinirai kor ka thom lomba jong longri karbi lamet amai ke padopon Pininipa ingkoi rapo bom tiar ni tiripia maya sai hem bonglong terang atobar mai thoma long lumbajong long rikarbi lamet amaya rotum pen kechengsi krungsa mai padupon lo Lason si ni pialam ni ching hon chenam pot happy and ponsi kechengsi krungsa mai ki padupon lo labang so mai pancheng chia prang ada porphai troxy malom karbi lamet amaya lama lumbajong long rikarbi lamet amai phu sarsing chia hin penning thurpon lo la pen adun thu baji troxy minute ko apor malom mai phu barim sar nondoram terona hin pen japon si tirim do ana phan chikimo pon lo Lason si adun thu bajinar ke pen ke chengsi krungsa mai lumbajong longri karbi lamet amai phu sarsing chia hin pen mai chari pon lo labang so mai long ka chapha pon alo hi sar po man pen ka chutong don d4 karbi lamet amai mai phu barim sar dun se timung linguistic d4 sar sikari tiso karbi riso dorbar mai phu sar madol sing be la pen adun thu d4 karbi lamet amai mai phu barim sar khorsing teron tok bang sar khagen ti assistant professor difu government college sangpi meging dikatharpia alang litum chutong dun si mai RDP dun lo Adun thu labang so mai long penang lo charlio so martum pet chenglok penangan karbiarat tum chutong dun si mai RDP dun pen mai kipado pona long mai do dun lo Lason si labang so mai long karbila mena mai kacharia tumahin pen kupuson si choklim karbialam kaningje nangji ma lapen kupuson si karbialam ahok pet mesen klardak pen than pachini pon si mai bang RD padopon pen mesen pen pachun pon ni la keteng si lumbajong longri karbila mera mai pen ki bipon krung sai mai la ke nilitum ningke hang adiding piklo de karbi alam inchu ke inchu si pubomlo la melam chongke bonsita ilitum ke theglong te la sona kangchu avedet piponna ilitum ke bang alam si ningje dun rong son non mopen hala lun setimung kaningje accountant ba accountant general lahai ke bang alam thi hitai lun karbilam thi tadu la sinilitum la bang somai long lamjai kuru lamjai sarpu lamjai sarpi tumbhang anutina phanta ingkoi ra troxy anil tu mane lamthi kimi ke papa klai phan la english pen ke toxi lang tum hani pilo la pen lamjai kuru tumhan ke Paruhinira troxy cap anili tumpi la si mopen lun se timu bang ke paruhini so se detta hailang like tok thu la so alam lat la sin litum la krung saya mai bang ke kenang so bang ke lam lat bon titan litum dak pli ke ponduk pen teta hini ver lun litum poniklo na tin litum iem pen chingkig lo amat iem bang ni ke big nang ni pomat ni tumani si birong lo la sila lam lar pen la pen ke tonte ke tok pathir thunangji la pen la jutang jubatan litum pon lo hitan lon ke chingwai pon pedelo la pen puthot ilitum karbi lamet alang li amethang alam pen ke tok lun titu ke hai bia lun ilitum karbi lamet amai along adim piponangji pipona ilitum ta ketok kelang ilitum karbi lam thepene duiku laso ketok kelang karbi lam thea kitab long labang ne pialam ne chinghon chena bang isi mane adim piponai pusil litum kuchinong toniri pondipulo lasi mane pini alamet niltum krong sagi bia theke lai khelu de jasemet pet ke lamlar lapen kache tonti la hai hui alam si nilitum non la lamjai kuru lamjai sarpu lamjai sarpi tumphan nilitum kachuningri nilitum han labang nethan paklarik tha po lamiglo lamsi nili thanthek cholo pinyan ke adu sitame labang ke alam the la puenlo ala long ritin ji kapre doi ko ketok ba ketok abang si pathir nai siwet nai po bang tok bang mane pathir nang ji kaning je ke kapre ji ta hai moben sitama kaling madi noke ma nokek ma bitara noketa nang li pudeji ke noketa pudeji ahok pe ke noke do la sona lam la nokek pulone tok pathir nang pulaba hala noketa pumelo
arlong ma harlong ita arlong tok pathirima mate harlong to tok pathirima ita la hini tai litum ke karbialam thei pusilitum ke puponder lo la sihala puta la so sining jelo puta la so sining jelo la son la si la sona farman sin litum la kache tonte bang ni litum la so jai meglong palut poni choglo la penmu akai lun sitimung nang thana bang du ikulo la son an su se dolang kita ni tumpini pokep an ven ni tumpon la pokep alam hita alang li ilitum hane thandak lo la pen la sobang ke nilitum lam lar pen la kache tonte bang nilitum la lang litum ke van aluolong nilitum dak chapon po an si la koloba makache to nilitum atiri kabilamen atiri tumhan pidampo alang litum itu development board to tumpen cing kita hai la sonsi alang tumhan nilitum mane apartment cing kitang du la chala tum to nang tum un pulonte klempon pusi pini yang ni nilitum la soaja mek bang arja ponik tip lo nanvel kabilamen amai jing sai along ang dun pen ningarong lo la si dak bangke pinidak ang dun ben thek long lo je alang litum ben ke paklang pon je lam thi kimi kelar mani ke dotang hormu pen ka ko lam the kimi kelar thu la pen la accept nahi like athi mane nason je dhak hormu ke kar bina ku pen ave itum long ke ba long pen buta ave long pen ke ku ke tumi rikong seleng nason si ki asen no tibul pen nason si pinai ma se tibul si english word accept la ta chok lo la pen thong thak si example en chok la ke kapai itum long do lang la si edha ka tong ba itum do hun dami itum ang ke example ke nam ni eta tong kisah lar punai ni jungjung view ang ke matha la pulo je phone ta me etum ke kakuri kuri ke parok lamang je tinglo phone ke kuri pu sila se phone kuri tum de phone ke lu pura pume etum phone ke lu pura phone ke lu podim ke tum phone kuri lapen ke toar da mom ta me etum nani ke ba keng pedi la pu sidha dami pu sidha pu ke parok lam ben rong ti asie la so sidha din ta me etum elam ki etum dolak lapang ke itum ke la pulo je pula pu pakeng pet la pu keng det sedam ni kason bang ke itum cheteni bom san theng la hai kung la hai award itum bang chepang bu edna pojoni ti pini bang la hai award tamni pini dang ka kirim ponji aku la hai atum si thanon te la paklang pe pu la hai award ing bom pu ke matha chalang tu mangso akung sai bi lo la choro par alang itum la mena me tum han je ka bang hilangan itum mang ke kar bi tum khali kani chot che la riten tamai ke do thip ke thip alam thip pon thip top itum kani le ningi jam pu jam ke tok bang ke itum siwet pu ang tek long pu puning ke jansi alang itu bang so alang tu hidimi ta payo Difu Pen Pradip Rongpha report Northeast Karbi Live Tangte nona dumthu berta arjutha Sarpathar Mondol Congress Committee asai Hemalong Tong Sekot Pen Pherangke Mai Kangni Pini phai kuni ni phai inkoira phor ni Sarpathar Mondol Congress Committee asai Hemalong Pherangke Mai Kangni Kedam tang phai kuni ni phai inkoira hiniar ni number ke thom Dilau Jon Sarthe Phangchorong Pathua Klamalong BJP party atum Unity Victory and Prosperity Rally Mai ke paman ponalong Congress party pen Mukut Rongpi BJP Ratcharia Songalong Chepa Ogdunlo Bon Talangli Sarpathar Mondol Congress Committee Mai Phupu Kache Khrong si BJP long kidun lasi Mukut Rongpi ke SMCC amai phukali lapenalangli methang jungjung ali phansi Mondol Mai Phukache Khrong pusi Sarpathar Mondol Congress Committee Mai Phu ke hai ingcha hin pen lapthe arbok pon Atrangsi atau ribanta kadang pajero kadang apen atrangsi ni tu cipacili kan nili dak Sarpathar Mondol Congress Committee amai pulo dia nilimen ke hai ki nilirong silinong dilaja maksud pena phi Vice President ake hai Naptali Bilu alang ke tim gusti arong sedolo madang sepena phi nililong nang tembang khu nang cherabun General Secretary ake hai Barnabas Teron alang ke Sapapani tinta maksud pena phi pu Mohila Sarpathar Mondol Mohila Congress amai phi mate President ake hai phi Anjuli Rong Party maksud pena phi Vice President ake hai phi Mirison Induar alang ke tim gusti sora Pacini ang dengan lan hamba nasi pini labang so nani tomhan pherang kia mai mate nangke phanan ko alam theke pini tarik ing ko rapho
November 2023 Shonibar mate Saturday ani nilitum 22 nong Surupathar Mondor Congress Committee pen labang so nalitum phan pherang kina phan ang to alam thebang ke la phan je kidam tang 22nd November 2023 Surupathar ang kangalong BJP atum Radamai PKP pon 3 number Dilajan Pathua Klamalong labang so mai KP pon ahut BJP along Surupathar Mondor Congress Committee amai pu kachikrong pen akai mukurong pi BJP along ka joining dun kitu labang so puthaksi labang ke ahok kali kusi militum Surupathar Mondor Congress Committee ahin pen jong ponlo alang ni labang ke Congress along aprang do tahai lo mini sitame non banke militum Congress along nangki claim nangki dam dun ave lasi alang ni ke Congress along a president Surupathar Mondor Congress a president nage alang ni kechikrong am thamlo jong si alang ni aprang ki claim do puro tangte alang ni ke ex Mondor president busi chipu nai polo alang ni ke non president busi chipu sitame sojong nilitum Surupathar along karja thip ki claim thip a president ben chenglok nilitum a committee thil thip atum karja dong kone ki claim ki dam patir pi tum do ko phige alang ni labang so lam ninje jete nai polo lasi nilitum labang so puthaksi nalitum pherang ke phanang phalo la puro tangke alang ni mukurong ke da isi illegal ki dam pusi nilitum mondora hin kan stami jong dam lo kidam tang 22nd November 2023 labang soa BJP tuma rally long mukut BJP long ka joining dun bang trokya raner cap 68 ando ko bang ke ahok kali lake kipachorai pon athe haladak kaddo ka verat tumsi thek pronglo kar jabdun mata congress men ke mukuran se arjabling ande alang ni tum jong si 68 a congress a worker tum jong si ka joining dun do burete abang 15 manta hala joining ma pla ragra hala dak parjap nahi ke noge kar jap ta thegende la akhor tok lo ja ke bang trokya raner ke kali bang phalo bang hajar tala ke top milu lasi la bang so bang ke kipu bon thap kijong bon thap 3 bon thap si kaphan cha pon si kipu bon chot lage ahok kali ini tum congress arat do thibatum bang ke kilure kalilo nona por ke lasi congress ke ha ya por po congress bang si kaddo ka beta congress pendam bang phu bang pitung ta chidu thip charjap thi nang nang tu matha teng bang te la mukurong pi aprang ma da BJP long joy pen la ke claim dun la puso nang tum honde mi ason do ma mukut rong pi inut claim bang pu bulo sitame aprang ben sitame mukut ke inut BJP long ta kachirap do puge nilitum ta birta lo Karbiang long Japra lang sopen Agustin Rongpa report Nordisk Kabilai Tang di prime time berta lapon si kang tonik lo kadto ka be panta kurbang thu lapen to me thak me kardong